operasiyo bise operasiyo usalama, operasiyo y'amahoro. Mu by'ukuri n'amasezerano ari hagati y'igihugu cya Kongo n'igihugu cy'u Burundi, hagati ya President Tshisekedi na President Ndayishimiye. Bivuga yuko rero barya abasoda bo muri Kongo n'abasoda b'i Burundi bumvikanye ingene bazogwanya abo bita abansi muri Kongo. Abo bansi nabo bari mu migwi ibiri. Hari umugwi w'abansi b'abanyekongo niko babita, hakaba n'umugwi w'abansi b'abarundi. Uhereye ku migwi y'abansi b'abarundi uko babita, bo bavuga ko bagiye kurwanya Red Tabara, hanyuma na FLN canke FNL burya sidamenya ingene biyita mu by'ukuri barya bo kwanza bampema. Iyo niyo migwi bagomba kurwanya muri Kongo y'abanyamahanga. Muri ayo masezerano bakavuga yuko bashaka no kurwanya imigwi y'abanyekongo, abanyagihugu bo muri Kongo, ifatanye n'amoko niko novuga ko babyita tribalo ethnique. Bakagwanya rero abanyamurenge, bakagwanya abafurero, bakagwanya n'abandi bishika nk'ino nk'itanu y'abanyekongo. Iyo rero ayo masezerano avuga ingene bazotondeka abasoda ku rubuga rwo kurwana, ingene bazotera, aho bazoca, mu mashamba bazocamwo. Wabajije ikibazo uti mbe bangana iki? Mu ntango bagisinya ayo masezerano bari bategekanije yuko abanyekongo boba amajana 150, abarundi bakagira batayo y'amajana 6, hanyuma hakaba abasoda amajana 250 bosangira ibyo bita logistique, kuvuga gutwara, kwegeranya ibifungurwa, imiti, gutwara abakomeretse n'ibindi. Rero mu by'ukuri n'amasezerano y'ingwano y'u Burundi na Kongo bagwanya iyo migwi ejo kuvuga. None ibyo si bisanzwe, igihugu cya Kongo ntigifite uburenganzira bwo gutabaza umubanyi uvuga ati hari bigoye hano, hanyuma Burundi nabwo ko bumvikanye ati hari abiwanje bari hiyo, reka tubarwanyirize hamwe. Hari igitangaza kirimo muri ibyo? Oya, igitangaza si uko Kongo yasabye yuko Burundi buza kuyifasha kurwanya abo bita abansi. Igitangaza ni uko abarundi bemera kuja kurwanya imigwi y'abanyekongo. Iyumvire umuntu w'umunyekongo ari iwe, naho yobarwanya leta yiwe, wewe uri umurundi ufise uburenganzira nyabuki kugira ngo uje kurwanya umunyekongo arwanya leta yiwe mu gihugu ciwe. Ivyo ntivyumvikana. Ariko Kongo igize iti Burundi nuze umfashe kurwanya Nzabampema canke Red Tabara, ivyo umuntu yogira ati okay, reka tubifate yuko bishoboka. Ivyo Uburundi boshobora kuvyemera kuko bagiye kurwanya imigwi y'abantu atari abanyekongo kandi igwanira muri Kongo. Ivyo birashobora kumvikana. Ikindi kitumvikana nuko bavuga bati muri ayo masezerano bavuga bati iyo migwi y'abagwanyi y'abarundi cane iza gukwega kugira abasoda canke abasore baba bari mu nkambi z'impunzi z'abarundi ziri muri Kongo. Ivyo navyo ntivyumvikana gatoya kuko Uburundi ntibushobora kuja mu makambi y'impunzi z'abarundi. Abarundi bahunze leta y'Uburundi mu mategeko y'igihugu mpuzamakungu. Igihugu cakiriye impunzi nico conyene gifise uburenganzira bwo kugira umutekano mu makambi y'impunzi. Rero mbona yuko umutego abarundi baguyemwo ni imitego ibiri: kwemera kuja kurwanya abanyekongo bigwanira iwabo mu gihugu c'iwabo, bagwanya leta yabo. Ivyo ntibigirwa
amategeko ntabyemeye yuko umuntu aza kugufasha kurwanya abantu b'iwawe. Ikindi cya kabiri ni kurwanya abantu baba bakurwa mu makambi y'impunzi.